Evet, bugün arkadaşlar Milli Piyango'ya ait Milli Piyango uygulaması yapacağız. Milli Piyango'nun içerisinde ne var? Normal yılbaşı çekilişi var. Sayısal loto, süper loto, 10 numara, şans bu. Toplam 5 tane farklı ne var? Şans oyununa ait arkadaşlar uygulama yapacağız. Yani ne yapacak? Rastgele işte bunlarla ilgili ne oluşturacak? İşte sayılar oluşturacak diyelim. Milli Piyango diyelim. Go. Bugün görsel 2 ders 12 mi? 12. haftada mıyız? Ders 12 1 Milli Piyango normal öğretim diyelim. Okey. Evet, konuşmuyoruz. Şimdi önce Milli Piyango neymiş? Neler varmış ona bir bakalım. Şans oyunları diyelim. Milli Piyango'nun sitesine girersek eğer orada Milli Piyango burada oyun kuranları anlatıyor zaten arkadaşlar. Biraz yavaş. Evet, şans oyunları Milli Piyango, 10 numara, şans topu, süper loto, sayısal loto, hemen kazanını geç. Şimdi Milli Piyango'da bildiğiniz gibi arkadaşlar şurada gösteriyor zaten. Geri gelsek. Milli Piyango'da 2, 4, 6, 7 tane biletin üzerinde 7 rakam varmış. 7 hane varmış arkadaşlar. Bu 7 hane nereden oluşuyor? Rakamlardan oluşuyor değil mi? Şimdi rastgele o zaman biz ne yapalım arkadaşlar? Bilet oluşturalım. Önce Milli Piyango'dan bahsediyoruz. Milli Piyango. Rastgele bilet oluşturalım arkadaşlar. Şimdi bunun için gelelim önce Milli Piyango'dan. Bunun için arkadaşlar şuraya şunun text name'ini değiştireyim de form 1 olmasın. Milli Piyango. Evet. Bunun text'ini değiştirelim. Şimdi şuraya bir tane üret diyelim arkadaşlar. Şans ne diyelim? Üret mi diyelim? Üret. Şansını döndür. Yeni numaralar diyelim. Tamam mı? Şimdi butona bastığımızda şuraya bir tane ne atalım? Label'da mı gösterelim? Textbox'ta gösterelim. Ya da listbox. Listbox daha net olur. Ama textbox'ta gösterelim. Çünkü Milli Piyango'nunki yan yana gösteriliyor. Bununkini textbox'ta gösterelim. Textbox. Şu properties size height'ını tabii ki öncelikle neyin değiştirmemiz gerekiyor? Multiline değil de auto size yok mu? Auto size gibi bir şey. Gerçi şuradan fontunu büyüttüğümüzde otomatik olarak büyüyecek de. Nerede bunun fontu? Niye bulamadım fontunu? Şurada. Fontunu 7.8 demeyelim de 15 yapalım. Şimdi biraz daha büyüdü gördüğünüz gibi. 20 yapalım. Şöyle büyük olsun biraz daha. Hatta bunu bold yapalım. Buradan bold'unu true yaptık arkadaşlar. Şu tx sayılar diyelim. Sonra arkadaşlar bu da btn yeni numaralar. Yeni numaralar. Şimdi arkadaşlar Milli Piyango'da ne var dedik? 7 tane ne oluşturmamız lazım? 7 tane rakam üreteceğiz. Rakam, sayı değil. Yani sayı dersek ne olur?
Yani milli piyangoda sadece ne var? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olabilir değil mi rakam her bir bölme. O yüzden ne yapmam lazım? 7 tane farklı rakam üreteceğiz. Bunun için arkadaşlar ne yapmam lazım? Bir tane random sınıfı tanımlayayım şurada. Random. Random R eşittir. New random diyorum arkadaşlar. Ne diyeceğiz burada? For bir üretilen rakam bir daha üretebilir mi? I eşittir. I eşittir sıfırdan. I küçüktür. Ne oluncaya kadar? 7 oluncaya kadar. I artı artı. I artı artı diyoruz. Ve random sayılarımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Üretiyoruz. Tx sayılar nokta text artı eşittir diyoruz arkadaşlar. Artı r nokta next. R nokta next 0 üretilecek mi? Üretilecek. 0 ile 9 arasında. O yüzden 10 yazıyorum arkadaşlar. 0 ile 9 arasında ne yapacak? Bize bir sayı üretecek. Toplam 7 tane. Ve bunları ne yapacak? Araya yazdıracak. Her birisinin arasında ne olsun? Birer boşluk olsun istiyorum arkadaşlar. Şuraya sonuna koyayım boşluğu. Boşluk koyduk birer araya. Şimdi çalıştırdığımızda bakın. Çalıştıralım. Yeni numaralar dediğimiz zaman bize ne yaptı arkadaşlar? Milli piyango bileti oluşturuyor. Şunun en başında tx sayılar nokta text eşittir boşluk dersek her seferinde bize ne yapar? Yeni numaralar üretir gördüğümüz gibi. Efendim? Sıfır ekletmemize ihtiyaç yok. Niye sıfır ekletiyoruz? Değil. Ya sıfır ayrı bir rakamsa zaten mesela sıfır gelecek zaten geliyor. Bak az önce sıfır geldi mesela. Bu da zaten otomatik olarak gelecek zaten kendisi. Yani buradan ne yapmış olduk? Milli piyango bileti oluşturmuş olduk arkadaşlar. Rastgele bir milli piyango bileti oluşturduk. Zaten aslında milli piyangoda rastgele oluşturulmuyor ama gelecekte oluşturulacaktır bunlar arkadaşlar. Şimdi burada milli piyango olsun bununkisi. Label atalım bir tane buna. Label. Ya da seçenekten seçsin. Milli piyango dediği zaman milli piyango numaraları yazsın. 10 numara dediği zaman 10 numara numaraları, şans topu dediği zaman da şans topu numaraları yazsın. Öyle yapalım. Ona çevirelim o zaman bunu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane combo box mı yapalım, radyo butonu mu yapalım, ne yapalım? Radyo buton kullandık mı biz daha önce? O zaman radyo buton kullanalım. Kaç tane vardı? Milli piyango, sayısal loto, süper loto, şans topu 10 numara. 2, 4, 5 tane miydi? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hemen kazan ne bilmiyorum ben. Neymiş? Kazan kazı kazan yok. Aynen biliyor ya. O muymuş o? Bilet planı diyor. Yani burada 10 numara şans topu. Geçelim onlara şimdi. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Şunlara RBTN Milli Piyango Milli Piyango Milli Piyango oldu. Bu ne olacak? Şans topu mu? Şuradaki sıraya göre yapalım. Ne vardı başka? 10 numara şans topu, süper loto. 10 numara. Konuşmuyoruz. Niye konuşuyorsunuz? On numara. Sonra RBTN süper loto. Sayısal loto pardon. Sayısal loto. Sayısal loto. Neyin teksini değiştirdik ya? Formun teksini değiştirdik. Formun teksini değiştirmişiz de hiç söylemiyorsunuz da. Ben diyorum niye değişmiyor bu? Hep beraber.
Süper Loto. Süper Loto. RBTN. Süper Loto diyoruz. Ve buraya da arkadaşlar RBTN şans topu diyoruz. Şurada da RBTN şans topu değil, direkt şans topu yazacağız. Şans topu. Şurada numaralar yazsın. Label atalım bir tane de. Numaralar. Bunu biraz büyütelim. Az öncekinde 7 tane sayı vardı. 10 numarada 10 tane sayı olacak. O yüzden biraz büyük olsun şurası. Hatta şöyle kocaman yapayım. Yeni numara diyelim. Ya da numaralar fark etmez. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Şuradaki radyo butonlarının hangisi seçiliyse arkadaşlar ona göre işlem yapmamız gerekiyor değil mi? Onun için ne yapayım arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Burada farklı olarak ne var onu belirtmemiz lazım aslında. Ya da önce ayrı ayrı yapalım da sonra ortaklarını buluruz. If ile mi yapalım? Switch case'e mi yapalım? If ile yapalım madem. If RBTN Milli Piyango nokta radyo butonlarının arkadaşlar checked özelliği var. Checked özelliği. Check ne demekti? İşaretlenmesi, seçili olması anlamına geliyor. Check eşittir true diye bakmamıza gerek yok. Aslında check'ten ne dönüyor? True mu false mu dönüyor aslında. Yine de ben görmeniz açısından net görün diye bunu check eşittir true'ysa diye buraya ne yaptım arkadaşlar? Özellikle belirttim. Ne yaptık burada? Milli Piyango'da 6 tane arkadaşlar sayı ürettik. Else if. Şimdi ne var else if'te? RBTN 10 numara nokta checked yine checked özelliği eşit true'ysa diyoruz. Burada işte arkadaşlar 10 numarada şimdi 10 numaranın kurallarına bakalım. 10 numaranın kurallarında ne varmış? 10 numaranın oyun özellikleri diyor. 10 numara oyunda da pardon şuradan bakalım. 10 numaralı bu oyunda oyunun kupon üzerindeki her bir kolonda yer alan 1 ile 80 arasındaki 10 numaralardan. Yani 1 ile 80 arasında 22 adet numara belirlenecekmiş arkadaşlar. 22 adet numara belirlememiz gerekiyormuş. 19, 8, 7, 6 numarayı doğru tahmin edenler ve hiçbir numarayı doğru tahmin edemeyenler ikramiye hak kazanmaya kazanır. Bizim için önemli olan o değil. Bizim için önemli olan şu. Şimdi bizim burada 22 tane olacak. Buraya 22 tane sığabilmesi için şunu birazcık çift satır mı yapsak? Uzatalım 22 tane sığabilsin değil mi? O zaman biraz fontunu da küçültelim olmadı. Bunun fontunu ne yapmıştık? 20 yapmıştık. Bunun fontunu 14 yapalım mesela. Şöyle yapalım. Tekstine bir bakalım nasıl sığıyor mu? 20 tane rakam yazayım mesela. 80 kaç oldu? 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 hiçbir şeysi gözükmüyor. Baktığımız zaman demek ki bu bize yeterli olmayacak. Bunu her türlü çift tane yapmak zorundayız arkadaşlar. Tek tane yetmeyecek gibi. Yani sonuçta şu sığmıyor ya da böyle açık da olabilir ya. Şöyle olsun madem. Evet. Şimdi boyutu yeterli oldu bize. Şimdi yeni numaralar dediğimizde ne yapacağız? Şu döngüye tekrar alıyorum arkadaşlar. Burada tabii ki yapmamız gereken birkaç şey daha var. 10 numarada ne yok arkadaşlar? 1 ile 80 arasında 22 tane sayı üreteceğiz değil mi?
Yani i 1'den başlayıp 22'ye kadar olacak. 22 tane sayı üreteceğiz ama 22 farklı sayı üretmemiz lazım. Yani oradaki 10 numara kolonlarında aynı sayı bir daha bulunabilir mi? Bulunamaz. O yüzden biz ürettiğimiz sayının tekrar üretilmemesi gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir tane dizi yapıyorduk değil mi? Array list diyeyim. Array list oluşturayım arkadaşlar. Array list sayılar eşittir new array list diyeyim. Şu array list'i ekleyelim şeye. System collections'ı yukarıya ekleyelim arkadaşlar. Sonra şurada şurada dizi içerisine alalım. Şu for döngüsünü şimdi ne yapacağız? Şurada r.next artık burada üretmeyeceğiz. Şurada bir tane int sayıyı dışarıdan alayım. Sayı eşittir 0 diyeyim. Sayı olsun, böyle olsun. Sayı. Bunu do while içinde yapıyorduk değil mi? Do tekrar etmesini engellemek için do while içerisinde oluşturuyorduk. While. Do while diyorduk. Parantez içerisinde sayılar ya da sayılar nokta items değil, sayılar nokta contains diyoruz. İçerisine neyi veriyoruz arkadaşlar? Sayıyı veriyoruz ya da sayıyı veriyoruz. Eşittir. Eğer contains varsa ne yapacak arkadaşlar? Olduğu sürece devam edecek. Yani sayı eşittir diyeceğiz. r.next diyeceğiz arkadaşlar. 0 ile 81 arasında değil mi? 0 ile 0 diyor muydu? 1 ile 80 arasında demiş. Yani o zaman 1 ile 81 arasında sayı üretecek. 0 yok yani. Eğer sayı varsa, daha önce üretilmiş bir sayıysa tekrar üretecek arkadaşlar. Üretilmemiş bir sayıysa şuradan sayıyı şuraya yazdıracağız. Şurada sayı olacak artık. Pardon. Sayıyı yazdıracağız. Sayı. Aynı zamanda array listede ekleyeceğiz. Sayılar. Evet. Arkadaşlar sayı. Böylelikle aynı sayının tekrar olmasını sağlamayacağız arkadaşlar. Üretilmesini engellemiş olacağız. Şimdi bakın çalıştırdığımızda şurada 10 numarayı seçersek bize ne yapacak arkadaşlar? Yine göstermedi. 4 tanesini göstermedi. Çözünürlükten kaynaklanıyor. Şunu daha da büyütelim. Olmadı. Çift satır yaparız arkadaşlar. Yeni numaralar dedik. 10 numarayı seçmediğimiz için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? Bir de burada şöyle bir sıkıntımız var. Sayılar ne arkadaşlar? Sırasız gözüküyor. Siz göremiyorsunuz tabi. Sayılar sırasız gözüküyor değil mi? Sırasız gözüküyor. Bunun ne olması lazım? Sıralı hale gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sıralı hale gelmesi gerekiyorsa o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Sıralayacağız. Sıralayıp sonra yazdıracağız. Yani şurada yazdırmayı burada yapmayacağız da. Diyeceğiz ki sayılar üreteceğiz arkadaşlar. Sonra mesela diyelim ki sayılar nokta sort var mı? Sort. Sort ne demek? Sırala demek arkadaşlar. Sayıları sıralayacak. Sonra arkadaşlar for döngüsüyle ne yapacağız? Yazdıracağız. Şurada bir for döngüsüyle de ekrana şunu yazdırıyoruz arkadaşlar. Tabii ekrana neyi yazıyoruz artık? Sayılar i'yi yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi 1, 5, 10, 17, 23 diye ne yaptı arkadaşlar? Sıralanmış halde sayılarımızı listeledi. Ara mı? Daha yeni başlamadık mı ya? 52 dakika. 19 dakika olmuş da. Şimdi 10 numarayı bitirmiştik arkadaşlar. 10 numaradan sonra ne var? Şans topu var. Şans topunda da arkadaşlar 5 artı 1 oyunu diye geçiyormuş. Özellikleri neymiş? İlk sayı kümesinden 1 ile 34 numaradan kaç adet sayı seçiyormuşuz? 5 adet. İkinci sayı kümesinde ise 1-14 numaradan 1 adet seçiyormuşuz arkadaşlar. Yani 1-34'ten 5, 1-14'ten de 1 seçiyoruz diyoruz. Şimdi o zaman şurada else if diyelim.
çalışıyormuş. Else if rbtn şans topu nokta checked eşittir true ise yine kaç tane sayı üreteceğiz ve tekrarı olmayacak değil mi sayıların? Şunların aynısını yine kopyalıyorum arkadaşlar. Sayıların tekrarı olmayacak, sıralı olacak. Sonra text box'ta ne yapacağız göstereceğiz. Sadece farkı ne var şurada? Sadece farkı 22 tane değil de 5 tane sayı üreteceğiz arkadaşlar. 1 ile 81 arasında değil de 1 ile 34 arasında bir sayı üreteceğiz. Bu kadar. Birebir aynısı bakın. Aslında bunların hepsini bir döngüde kullansak, bir metot olarak yapsak daha mantıklıymış. Sonra şuradaki 5 sayıyı ekrana yazdıracağız sıralı bir şekilde. Sonra arkadaşlar bir de ne yapacağız? Artısını bulmamız lazım değil mi? Artıyı da arkadaşlar diyeceğiz ki tx sayılar nokta text artı eşittir. Araya bir artı koyalım. Değil mi? Boşluk artı olsun. 2 tane boşluk olmuş. Şurada 2 tane boşluk olmuş. Artı diyeceğiz ki r nokta next 1 ile 14 arasında dediği için 15 yazdık arkadaşlar. Burada da artımızı da ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Sayısal nota değil, şans topu. Niye şans topunu yaptıysak önce? 1, 12, 13, 20, 32 dedi. Artı 1 dedi. Ne yaptı arkadaşlar? 5 tane sayımızı çekti bize. Evet. Şans topunu da yaptık. Sırada ne var? Else if rbtn şans topundan sonra sayısal loto nokta checked check eşit true ise yani sayısal loto seçilmişse arkadaşlar sayısal lotoda ne var? Sayısal lotoda 1 ile 49 arasında mıydı? Bakalım kurallarına. Şans oyunlarında sayısal lotoda 1 ile 49 sayı kümesi içerisinden çekilişte 6 tane mi olacakmış? 6 sayı seçiyormuşuz arkadaşlar. Neredeydi ki? 6 tane olması lazım ya. 6 bilecek. Büyük ikramiye 6 olduğuna göre 6 tane sayı çekeceğiz o zaman. Şuradan o zaman şunun aynısını yapıyorum. Bir de aynısı olmayacak. Sadece şurası olacak arkadaşlar. Burada 6 tane sayımız olacak bu sefer. Sayılarımız 1 ile 49 arasında olacak. 50 yapacağız. 1 ile 49 arasında olacağı için 50 yapıyoruz. Bu da neyimiz oldu? Sayısal lotomuz oldu. Ne yaptık? Sayısal loto şansla 6 tane numaramızı çekmiş olduk. Her seferinde farklı ne yapıyor arkadaşlar? Numaralar üretiyor. Ne kaldı geriye bir tek? Süper loto kaldı arkadaşlar. As if rbtn süper loto nokta checked eşit true ise diyoruz. Diyoruz ki yine bunun aynısı. Bakın buradakilerin hepsini aslında tek bir şeyde yapabilirdik değil mi? Bunların hepsini kullanmamıza gerek yoktu. Süper Loto'da ne varmış ona da bakalım. Süper Loto. Süper Loto'da da yine 1 ile 54 arasından bu sefer sadece 6 sayı seçiyormuşuz. Süper Loto'dan 1 ile 54 arasından 6 tane sayı seçiyoruz. Farkı sadece bu. Evet. Şimdi burada bakın hepsi için ayrı ayrı kodlar yazdık değil mi? Bir de bunun arkadaşlar ben tek bir seferde yani daha doğrusu Milli Piyango hariç 10 numara sayısal loto, süper loto ve şans topunda. Şans topunda da ekstra bir şey var. Ama hepsinde de arkadaşlar aslında üretilen sayılar aynı sayılar üretilmeyecek ve sayı adedi var değil mi? Hepsini tek seferde aslında üretebiliriz aslında yani. Şimdi şöyle bir şey yapabilirdik yani. Bir tane daha buton atayım. Bunu ayrı bir yerde yapayım şuraya arkadaşlar.
İkinci yöntem diyeyim. Yöntem. Sayı numara bu 2. Şimdi burada ikinci yöntemde arkadaşlar bakın. Şu döngü bir kere olacak. Array listeye ihtiyacınız var. Sayıları gösterme var. Değil mi? Sonra bu yazı sayıları ekrana yazdırma var arkadaşlar. Şunların hepsinde standart. Şunu kopyalıyorum bir kere. Tamam mı? Bu tabi öncesinde ne yapmam lazım? Şuradaki kaç tane sayı üretilecek? Bunu bulmam lazım. Değil mi? Bunun için bir tane değişken tanımlıyorum. Int sayı adedi. Eşittir 0 olsun. Şuraya artık sayı adedi yazıyorum. Sayı adedi. Hepsinde şu ne? Sayı adedi olacak. Şurada sayı adedi olacak. Bir de ne var arkadaşlar? Max en büyük değer. En büyük değer diyelim arkadaşlar. Bu da eşittir 0 olsun. Şurada da en büyük değer de maksimum sayının bir fazlası değil mi bu da? Artı 1 olacak bu da. Bu kadar. Kaç tane sayı üretilecekse bu sayı ürettiriyoruz. Ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki int sayı adedini ve şeyi neye göre yapacağız? Bir tane şurada for each oluşturacağım sadece. Şunu mu yapsam? Switch case de yapayım. Yani farklı olsun şurada. Bir tane switch case yapayım. Switch case yaparsak şeye bakmamız lazım. If else yapalım yine burada. Hatta şunu kopyalayıp teker teker yazmak yerine üşengeçlik biraz diz boy oldu. Sileyim. Şimdi Milli Piyango ise zaten Milli Piyango'nunki farklıydı zaten. Milli Piyango'nunki böyle. Milli Piyango'nunki ise hiçbir türlü aşağıya devam etmeyecek arkadaşlar. Hatta şurada return diyelim, aşağıya inmesin. Ama 10 numaraysa, şans topuysa ve sayısal lotoysa arkadaşlar ne yapması lazım? Hepsinde aynı şeyler yapmamız lazım. Sadece şurada belirtmemiz gereken sayı adedi. 10 numarada sayı adedi neydi? 22 idi değil mi? Maksimum değer, en büyük değer neydi? 10 numarada 80'di değil mi? Şans topunda sayı adedi kaçtı? Artı bir kısmını ayrıca yaparız. Normal diğer türlü sayı adedi neydi? 5 değil mi? En büyük değer neydi? 34'tü değil mi? Sayısal lotoda ve şans topu süper loto. Sayısal lotoda sayı adedi 6 idi. 49'du. Bunda da 6 idi. Bunda da 6 idi. 54 müydü? Tabii bu ayı adedi olursa olmaz. Bunu yazmış olduk. Bir de sadece şuna ne ekleyeceğiz arkadaşlar? If şans topu çekilse eğer değil mi? Şans topuysa şu anda seçili olan. Şans topunu ekstradan bir de sonuna ne eklenecek? tx sayılar nokta text artı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Artı ekleyeceğiz değil mi? Artı r nokta next. Next 0 ile değil 1 ile 14 arasında, hatta 15 arasında, 15 yazmamız gerekiyor. Bu kadar. Bakın yukarıdaki yazdığımız her şeyi şu kadarcık kodla bitirmiş olduk. Yani sadece şu if'i çıkartırsak şunların hepsini tek bir seferde ne yapmış olduk arkadaşlar? Halletmiş olduk. Şuna artık ihtiyacımız yok. Sayısal loto, süper loto ve şans loto dediğimiz zaman arkadaşlar aynı şekilde ne yapıyor? İkinci yöntemle yapmış olduk. Buraya kadar Milli Piyango uygulamamızı ne yapmış olduk arkadaşlar? Yapmış olduk. Şimdi efendim. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela ama onu başka zaman yapalım. Normalde bugünlük şans topu ile ilgili olan kısmı bu kadar olsun.